ary mialohany andro farany dia ho izy narety manderana tsy haiko nakisasy nakititra nakitretry nakitotro zay atao hoe kisôsy fa raha haiko vo Jesosy fa maravaka tsy haiko aza nakisasy nakitretra nakitretry nakitotro zay atao hoe kisôsy fa raha haiko ho avy Jesosy arakaraka fitombonao mpitaly sy ny pitsabo iny koa fa maika mitombo ratsika mampigorasy bomary mantsilagniny akany valagna retiny mamelo mafy e olo marary efa tsomba pitaly aretiny mamelo mafy eya arakaraka vaolagna ataony fanjakagna de lazaiko fa vo maika tsy tagna Jesosy lefa ho avy eya famantaragna tsy tagna tsy voavaly tsy voatotra atsika mba mahaiza magneky aretiny mamely mafy eya arakaraka vaolagna ataony fanjakagna de lazaiko fa vo maika tsy tagna Jesosy lefa ho avy eya famantaragna tsy tagna tsy voavaly tsy voatotra atsika mba mahaiza magneky izy koa tany araiky fogna nisy hôpitaly tamy farity sava ohatsy salasalagna fa n'olo narary nazaka fokontany ary izy koa tany araiky nandivagnanatsika tamy farity sava j'assure certain fambouteillage nandrairaka polisy izy koa tany araiky fogna nisy hôpitaly tamy farity sava ohatsy salasalagna fa n'olo narary nazaka fokontany ary izy koa tany araiky nandivagnanatsika tamy farity sava j'assure certain fambouteillage nandrairaka polisy aretiny mamely mafy eya arakaraka vaolagna ataony fanjakagna de lazaiko fa vo maika tsy tagna Jesosy lefa ho avy eya famantaragna tsy tagna tsy voavaly tsy voatotra atsika mba mahaiza magneky raha izao no mitohy mety ho ravagna ny dokomena rehetra satria tsy maharaka intsony ho avy ny farany ho avy ny farany eny ho afaka tsy taretretra aretiny mamely mafy eya arakaraka vaolagna ataony fanjakagna de lazaiko fa vo maika tsy tagna Jesosy lefa ho avy eya famantaragna tsy tagna tsy voavaly tsy voatotra atsika mba mahaiza magneky Jesosy